Mi nomber ta Naomi Tromp. E ta bayendo miho pero e ta un progreso. E ta pidi di bo mes, e no ta algo ku ta bai bin djis pasobra bo a pensa ku e ta bai ta fásil, no. Dor di bo dedikashon, dor di show up pa bo mes faya, pasa den tur kos, bida ta bira un tiki mihor. Promé ta style di mi ta tin un mentalidat di mas tantu negativo manera bo ta bai p'e kos pero bo ta sinti manera tur kos ta bai malu i bo ta pensa asina pero awor ke nada e ta mas tantu di mi tin ku hasi research di kiko mi ta bai aden pensa mi si mi ke ègt bai aden kuminsá e kana e kaminda pa bai aden i despues wak e ta bai. Si mi faya mes, e ta un experiencia. E bida ku bo ta bibando awor-kina, kiko ta bai kambia? E ta bai bira mihó? Bo lo bo lo duna di bo mes, duna un chens, un oportunidat i wak e ta bai.